Hello to my wonderful listeners. One Family TV wo le muruta naŋ ali naŋ kotenke. M baadiŋolu, a balafaa niŋ a niikuyaa ka wara, m baadiŋolu. Bari audio doo be jaŋ, m baadiŋolu, m bi naa audio ɲiŋ ne taa la ka a play ali ye, ali ye audio ɲiŋ lamoyi, m baadiŋolu. A balafaa ka wara. Ka hadamadiŋo taa, m baadiŋolu, ka a taa ka a sepu faŋo la, m baadiŋolu, i ka a fo ko ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko buwaa le mu a ti, m baadiŋolu. Because, m baadiŋolu, niŋ i ye nataaloo ɲiŋ je, m baadiŋolu, wo nataaloo ɲiŋ n te a bondi noo la jaŋ, bari niŋ wo nte, m be nataaloo bondi la, m baadiŋolu, i ye nataaloo je ka fondinkewo taa ka i sepu faŋo la, m baadiŋolu, ka a fo ko ɲiŋ mu buwaa le ti, m baadiŋolu. Meŋ ye a loŋ ko Senegal, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kapiteenoo ɲiŋ ti, pour ka fondinkewolu ɲiŋ samba pour ka taa duuma siloo ɲiŋ na, m baadiŋolu. A ka i taa ka i sepu, m baadiŋolu, ka a fo ko ɲiŋ mu buwaa le ti, wo le ye a tinna, m baadiŋolu, ate be wolu sepu kaŋ, m baadiŋolu. Ɲiŋ mu balafaa le de, a niikuyaa le mu, m baadiŋolu. Because kuwo doo be jee, m baadiŋolu, maŋ ɲaŋ na kuwo ke ɲoo la. Kuwo doo be jee, m baadiŋolu, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko tajiranteeyaa le mu a ti, m baadiŋolu. I be meŋ ke noo la, i ka ke meŋ ke wandi moo la boy, m baadiŋolu, niŋ meŋ ye a ke i taa la, ate diyaa la i woto tajiranteeyaa, ali naa a bula ka a fo kaari mu buwaa le ti, m baadiŋolu. Because moo bee ye a loŋ ne ɲiŋ duuma siloo be ɲaameŋ. Ɲiŋ duuma siloo ka hadamadiŋo bula kuu doo fo la le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a sawoo ti because of muŋ ne mu, a be siloo ɲiŋ meŋ kaŋ. Bari ite ka hadamadiŋo je doroŋ i ka a taa i ka a sepu faŋo la, ka a fo ko ɲiŋ mu buwaa le ti, m baadiŋolu. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko balafaa le mu, niikuyaa le mu. Bari m baadiŋolu, ali na audio ɲiŋ lamoyi meŋ ye a loŋ ko Ibrahima Dramé meŋ ye a loŋ ko, you know, activistoo le mu a ti, you know, a be siiriŋ Malta. Aniŋ ɲiŋ be conversation o meŋ ye a loŋ ko i be wo la, m baadiŋolu. N na a lamoyi aniŋ hakkiloo la, m baadiŋolu, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Kono. So, bari gaawol ɲiŋ be Senegal le at this moment. So, n naata nomba dii a la, n ka a fo naata faŋo be diyaamu kaŋ, a ye nataaloolu doolu sendi n ɲe naŋ, ŋa a je moo doolu be jee, i be baramariŋ, i be laariŋ lopitanoo to, fo doolu be jee, i ye wolu sepu le baŋ, m maŋ a loŋ. So, n lafita i ɲininkaa la wo le la nuŋ, ali la kuluŋo ɲiŋ na conditionoo ɲiŋ keta ɲaadii le, fo muŋ ne keta problemoo ti? No, kuluŋo ɲiŋ daanaka, i dammaa ɲiŋ be jee. Yaa, nte kabiriŋ i naata jaŋ, nte muŋ Gambia, bari nte be siiriŋ jaŋ. Saayiŋ kabiriŋ i futata jaŋ ne i ye nte kili. Bari miŋ mu i la problemoo ti, i la kapiteenoo le tawuta i la jee. Kapiteenoo ɲiŋ, wolu mu Senegalais le ti. Wo mu Senegalais le ti. Haa, boy doolu be jee, a ye wolu lipa le. Ka jooraa baata bulu, jooraa maŋ tara wolu bulu. So, a ka i lipa, i ye muŋ ne ke, fo a ka i lipa miŋ na? A ka i jiibee de, niŋ a diyaata a fo ite mu buwaa le ti. So, ɲiŋ kuluŋ wulita saatee jumaa le to Senegal? Kuluŋo, kabiriŋ kunuŋ ne ɲiŋ kuluŋo be jaŋ. Haa, kabiriŋ kunuŋ wulaaroo, alansara koolaa i ye nte kili. Waatoo faŋo to i be janjandiŋ ne. Haa, saayiŋ nte naata feeroo ke fo i dunta daamiŋ to, nte ke, miŋ foloo wontu saayiŋ nte Gambia kili, ŋa information dii i la jee. Saayiŋ feeroo ke, ite feeroo ke, ite futa i ma jee. Ok, Jana, Sellu ya. Ŋa a miira dari ka a fo to Sellu. Wa, ka a fo Sellu, wa. Ok, Gambianoo meŋ nankamoo be laariŋ lopitaanoo to, i maŋ wo kontoo loŋ de. Komi doo be jee, wolu ye laa, moo naani be jee, wolu le mu luulu. Haa, wolu bee be laariŋ lopitaanoo to. Wolu be laariŋ ne carrément, haa, wolu maŋ kuu noo fayi, bari doolu wolu be laariŋ ne, bari wolu ka, komi i ka mammanoo, i ka kuu ke fayi. Haa, ok. So, niŋ Gambianoolu minnu be jee. Wolu maŋ kuu noo fayi sa. Haa, haa. Gambian doolu jee, i siyaata le. Saayiŋ doolu faŋ jee ka nte kili le. Haa. Pour hala saayiŋ nte ko saayiŋ ali batu, a domoroo dammaa nte soolaa siyo noo le, saayiŋ saayiŋ ali be miŋ domo la. Haa. Nte soo dammaa noo le de, bari saayiŋ saayiŋ ali batu foloo, niŋ ali domoroo ali kono fo, ali ye kuu, ali ye foɲo domandi, n si naa sayi kuwolu lijjanti, nte wo le fo i ye. So, kuluŋo ɲiŋ, i ye kuluŋo ɲiŋ taa Ndar le ka taa, fo kuluŋo ɲiŋ futita naŋ Ndar le? Nuŋ tutu sa. Kuluŋo ɲiŋ wulita naŋ nuŋ tutu sa, saatee fula doo botaŋ kono. Gambia maa faŋo wulita naŋ wo to. Because ŋa a miira musundiŋo teŋ naata be diyaamoo kaŋ, ate maŋ a loŋ fo a ko ɲiŋ na suukuta loŋ fo miŋ doo la maŋ a loŋ. Suukuta. Sénégal, diggante Sénégal, Gambie la mu nak. Haa, ate ko nte le suukuta Sénégal. So bituŋ maŋ a loŋ fo suukuta. Voilà. Voilà, ɲiŋ Sénégal niŋ se ɲiŋ teemoo le, bari saayiŋ saayiŋ teŋ doo be bataari ne, minnu be taari ne saayiŋ teŋ, wolu maŋ kunoo fayi nak. Ko doŋ banta bulu, n fele ŋa a kii, saayiŋ saayiŋ teŋ, kabiriŋ be la, n be a soto kili kaŋ, kabiriŋ waati meŋ, n maŋ feere soto, n be a soto la ɲaa. Ok, nte be feeroo bee ke la saayiŋ teŋ, bii mu dimaasoo ti, bituŋ maŋ a loŋ fo ambassador, I don't think so I will get them. Maŋ a loŋ fo n be a soto noo la, bari saayiŋ teŋ n be a kata la baake. A la network o taata foloo. Hello? Hello? Yes. Saayiŋ teŋ maŋ a loŋ fo n be ambassador soto noo la, fo n be a soto noo la baŋ, maŋ a loŋ. So bari n be feeroo ke la saayiŋ teŋ, n be normalement moom n be moo call la saayiŋ teŋ, Musa Kamara call la, Foreign Affairs, niŋ ŋa wo call saayiŋ teŋ, n be kuwo ɲiŋ yitandi la. Bari miŋ be opitaaloo to moom, kabiriŋ kunuŋ ɲiŋ ɲoŋ tumu, waati futata teŋ tintoo la, bari hani saayiŋ i be bataariŋ. Docteur ko ite ma, saayiŋ saayiŋ 25 000 francs. Hani ka a bita, a be taa kamoo to miŋ na, CMA, a be taa kamoo to miŋ na, ŋa kodoo kii puru i ye a saŋ, i ko a taa kamoo to, i be siyoo saŋ na, a taa kamoo to. Diyaamoo siyaata. So, bari i maŋ a loŋ Gambiyanoo meŋ, moo jaŋ le be jee, meŋ mu Gambiyanoo ti, Gambiyanoo meŋ kontoo be jee de, i maŋ wo fo i ye. A siyaa baata le. A siyaa baata le, ok. Bari i maŋ maximum la, maybe moo 10, moo 20 kontoo. A siyaa baata le. Moo 20 fo a siyaa baata le. Ok. Gambiyanoo ɲinnu bee, musoolu be i kono le, fo musoolu te i kono? Musoolu be jee le. Ok, problème te jee. Saayiŋ nte n be feeroo bee ke la. Bari, bari musoolu be jee le, bari musu fula faŋo be jee, kunuŋ wolu bee la opitaaloo to nak. Bari Gambiyanoolu ɲiŋ kono, moo maŋ faa i kono kay. Because ŋa nataaloolu meŋ je, moolu be baramariŋ baake le, doolu be laariŋ paanoo, bari maŋ a loŋ fo moo maŋ faa i kono. Moo faata jee le. Moo saba kontoo faata jee le, itelu le faa. Itelu, Senegal ɲiŋ le, Gambiyanoolu ɲiŋ faa. Haa, itelu le faa, wo le ye boolu dimi, itelu ko puru ka boolu fayi jio kono, boolu maŋ soŋ wo la. I la problème o commencé to waatoo le. So, wo fureelu, biriŋ i faata waati meŋ, i ye fureelu tu jiyo le kono baŋ, fo i niŋ fureelu naata le? No, i naata le, i naata le fo jaŋ maa faa, ɲiŋ ɲaala baa i naata i jindi. Bari i ye fureelu ɲiŋ joloŋ jiyo kono le? Haa. Ok, problème. Fure kiliŋo doo ka koɲo ko saayiŋ saayiŋ, a ko waatoo m be kuluŋ kono, wo maŋ feŋ ke baa, ala sa ma a tu jiyo wo ɲaama, kabiriŋ itolu be jii la ka bo le. Problème te jee, n be na katoo bee ke la saayiŋ. Saayiŋ saayiŋ teŋ. Haa. Waaw, saayiŋ saayiŋ teŋ. Haa. Komi niŋ nte fanaŋ niŋ i diyaamuta, ŋa a koyindi i ma, komi saayiŋ saayiŋ moo fele, n naa bota diyaamoo la teŋ. Puru fanaŋ hakkiloo tenkuŋ noo domaŋ, kaatu i be jakasiriŋ baake jee. Yes, ŋa a faham, because sister ɲiŋ faŋo ye wo le fo n ɲe ko gaalu be bataariŋ jee baake. Yoo, but nte fanaŋ buka feŋ ke noo moo ye. Voilà. Bari n fanaŋ na katoo daŋ mu meŋ ti, so n be a kata la saayiŋ teŋ authority ɲiŋ, n si kumoo ɲiŋ futandi noo mennu ma, n be kumoo ɲiŋ futandi la wolu ma le. So, niŋ a diyaata Ala ye, janniŋ i be a fo la somandaa, embassy be i la kuwo kalamuta la le, kuwo kundiŋ be jee doroŋ. So, n be i la numba ɲiŋ, n be a safee la le, ŋa a muta n faŋ buloo kono. So, niŋ n sulata le doroŋ, n be i kumandi la, kuwo kundiŋ bota jee doroŋ, n be a fo la i ye le, i ye a moyi. Voilà, inchallah, i ye m maakoyi wo to, doolu be jee, wolu be bataariŋ nak. Problème te jee, problème te jee, n be na katoo. Komi saasaatoo doolu le ko, be domoroolu moom, a ko kuuɲaa, nte baadiŋ Gambiyaŋolu moom, nte be wo noo la le. Problème te jee, problème te jee, n be na katoo bee ke la saayiŋ teŋ, niŋ n pareeta téléphone doroŋ, I will try and call this. Kuwo kundiŋ be jee doroŋ, n be a explain la i ye le fo embassy be a kalamuta la ɲaameŋ doroŋ, i be a ke doroŋ. A baraka baake n baadiŋ. Waaw, waaw, inchallah. A baraka. Waaw, inchallah. Ok, waaw. Ok, i ko, haa, i ko ɲaadi? I ko opitaaloo to saayiŋ saayiŋ moo kiliŋo fele a banta jee. Meŋ wo banta saayiŋ saayiŋ teŋ. Haa de. Wo mu Gambiyanoo le ti. Gambiyaŋo le, haa. Haa, diyaamoo siyaata n baadiŋ. Baake faŋ de. So, niŋ ne keta moo naani ti Gambiyanoolu ti meŋ banta saayiŋ teŋ. Haa, saayiŋ teŋ, niŋ n maŋ n na feeroo ke, nte faŋo ye n naki jee, n na naki n dara. Ite be lifiriŋ mintoo le, saatee, i maŋ saatee jumaa le to? Saayiŋ saayiŋ de, actuellement, nte fele Dakar. A be Dakar le, haa? Haa, bari saayiŋ teŋ, n lafita ka n na taa kuwo jiibee, ŋa taa jee saayiŋ saayiŋ teŋ. Ok, problème t'a la, problème t'a la. Saayiŋ n be tara ɲoo kalama doroŋ, a keta ɲaa wo ɲaandiŋ, nte fanaŋ be authority try kaŋ saayiŋ teŋ, n be a yitandi la le saayiŋ teŋ. A ko, a keta ɲaa wo ɲaandiŋ doroŋ, n be kalamuta la. Wolu be yitandi le, i ye m maakoyi, i ye a saayiŋ moo miŋ ye a loŋ ko hani a tara a banta jaŋ ɲaa wo ɲaa, bari ka a tu jaŋ, saayiŋ kuu kiliŋ solution kiliŋ dammaa be jee doroŋ ka a samba Gambia. Yes, problème te jee, I will do my best. A keta ɲaa wo ɲaandiŋ, n fanaŋ na katoo daŋ meŋ ti, n be a yitandi la le, so. Meŋ banta saayiŋ teŋ, musoo le mu fo kee le mu? Wo kee le mu de. Ok, problème t'a la. A baraka baake, saayiŋ n be tara ɲoo kalama doroŋ. I will try to communicate with these people.